Voilà, da géif ech, géif ech Iech all an der Gemengerotssitzung hei begréissen. Mir hunn en net all ze klengen Ordre du jour, mee eng ganz Rei Punkten, déi besser nach virun der Vakanz nach diskutéiert respektiv och ofgestëmmt ginn, well mer soss am September och vläicht e bëssen ze vill Retard hunn op deem engen oder deem anere Punkt. Mir haten eng Séance à huis clos, soudass mer mam Punkt 3 am offiziellen Ordre du jour ufänken. Den drëtte Punkt ass d'Modifikatioun vun eisem Circulatiounsreglement. Dir hutt dat am Dossier am Detail gesinn. Et sinn u sech haaptsächlech zwou Modifikatiounen mat e puer Ënnermodifikatiounen. Dat éischt, dat ass, dass D'Nationalstrooss, déi soss iwwer d'Rue Ermesinde respektiv d'Rue Maximilien gefuer ass, dass déi elo iwwer d'Rue Charly wäert fueren. Dat ass eppes, wat schonn per Gesetz als reklasséiert gouf a wat mir awer och elo um Niveau vun eisem Verkéiersreglement upassen. Heimadder. Dee Projet, dee geet souguer schonn zréck op 2012, do war deen éischte Courriers-échange iwwert déi, iwwert dee Projet de reclassement vun där Strooss, soudass mer effektiv dann elo no dem Gesetz, wat am Dezember 2021 gestëmmt ginn ass, hei och déi Upassung maachen. Dat huet elo nach net direkt eng Konsequenz op de Projet vun der Innerortsëmgehung, mee huet natierlech indirekt domadder ze dinn, well do och jo virgesinn ass, datt d'Rue Charly soll zweespuereg, also op à double sens ginn. Dat maache mer awer elo heimadder net. Hei ass et wierklech just, datt d'Nationalstrooss vun där enger op déi aner Säit geluecht gëtt. Mat där Ännerung, Verschibung am Fong vun der vun der Nationalstrooss, kënnt awer och eng Modifikatioun vun der Prioritéit op der Kräizung bei der Lira respektiv Kierfecht, wou dann och d'Nationalstrooss Virfaart wäert kréien. Am Moment, Dir kennt déi Kräizung, ass déi awer relativ oniwwersiichtlech an och geféierlech, soudass et do ëm d'Sécherheet vun all de Verkéiersbedeelegte geet an notamment och ëm d'Sécherheet vun de Kanner, well mir hunn awer do, och wann d'Maison Relais an déi nei Schoulcampus plënnert, hu mer do nach ëmmer eng Crèche an där Struktur, respektiv hu mer jo elo och provisoresch d'Spillschoul do. sou dass mer do natierlech och permanent d'Sécherheet am Aen mussen hunn. Et gëtt elo vun der Duscherstrooss op béid Säiten e Stopp soll en place kommen, sou dass dann d'Prioritéit d'Rue Charly wäert hunn. Och wann d'Prioritéit d'Rue Charly huet, soll dat net heeschen, dass een do iwwert dee Rond-point, enfin iwwert déi Kräizung, pardon, et ass kee Rond-point, iwwert déi Kräizung renne soll, soudass mer do awer och wäerten Indikatioune maachen, dass do net soll gerannt gi respektiv do si mer eis och nach um Iwwerleeën, ob een do net e klenge Ralentissement an d'Strooss bréngt, fir dass d'Leit do effektiv och ofbremsen, esou wéi dat haut och de Fall ass. Wann ee vum Charly ervirkënnt, ass do am Moment eng kleng eng kleng Knupp, wou ee souwisou net kann driwwer rennen an et ass och en Zebrasträifen do, deen och Deel ass vum séchere Schoulwee, soudass mer do och weiderhi wäerte mat Ponts et Chaussées zesummen, well dat ass jo dann eng Nationalstrooss, soudass mer do dann och net méi selwer Här a Meeschter sinn iwwert wéi mer elo mat där Strooss do ëmginn. Dat Ganzt soll, well d'Prioritéit geännert gëtt, och esou beschëldert ginn, dass d'Leit dat och wëssen, Well wann esou awer op enger Kräizung d'Prioritéiten ännert, da muss een dat och affichéieren, fir dass d'Leit dat awer och wouerhuelen. Voilà. Déi aner Modifikatioun, déi betrëfft d'Rue Grégoire Schupp, wat e Chemin repris, en CR war, a wat awer elo eng eng Voirie communale gëtt, soudass déi Rue Grégoire Schupp am Fong eng Voirie communale gëtt bis hanne bei den Eco-Parking an dass do och reglementéiert gëtt, wéi d'Ausfaart ass vun deene Parkingen. Do sinn 3 Parkinge mëttlerweil, bei der Jugendherberg sinn der zwou, sinn zwee Parkingen an dann ass den Eco-Parking hannen. Do gëtt och reglementéiert, wéi een do op där Strooss ka parken a wéi een eben net do däerf parken. An et ginn um Parking vun der Jugendherberg nach zwou Plaze fir d'Police virgesinn. Den Detail, wéi gesot, steet an dem Reglement dran, mee dat do sinn déi wichtegste Modifikatioune vum Policereglement, déi hei betraff sinn. Et ass och, wat d'Nationalstrooss, en Avis gefrot gi vun der Commission nationale, elo weess ech hiren Numm net méi. Déi d'Stroossen am Fong mussen aviséieren. Dat heescht, deen Avis, deen ass och komm elo nach virun 10 Deeg. D'Verkéierskommissioun, déi national Verkéierskommissioun. Voilà, soudass mer do och dann hei zu deem Vott hei kënne kommen. Huet nach ee Froen zu där Reglementatioun? Mars, jo. Ech hu just keng Fro, mee ech wëll just drop hiweisen, well dat jo eng komplett Neierung do ass bei der Rue Charly, Wann s du vun der Krunn rof kënns, do si jo rechts Hand och Autoen an do geet e Stoppschëld, d'Schëld net, dat gesäis de bal net. Do muss de wierklech eppes Grousses an d'Strooss oschreiwen, och vläicht mat enger gewësser Exzessfuerf, well soss riskéiers de do, do ginn och Kanner heiansdo eriwwer, dat ass ganz geféierlech. An da kënnt och nach owes de Feierowendverkéier erof, wann déi och gewinnt sinn ëmmer riicht duerchzefueren. Also dat ass eng ganz kritesch Situatioun. Ech wëll just soen, datt mer do mussen wierklech drop oppassen. A vläicht muss een och esou en Hindernis do maachen, wéinstens elo emol am Ufank, bis dat Ganzt sech bëssen do agerenkt huet. Merci. Jo, ganz kuerz, also ech mengen, du hues et gesot, dat do ass schonn e relativ alen Dossier, 2012, ech ka mech nach drun erënneren, datt mer deemools déi Demanden haten, fir déi Stroossen ëmzeklasséieren. Ech ka mech och erënneren, an deem Kader hate mer, mengen ech, och eng kleng Demande gemaach, fir eng Drëssegerzon op der Maartplaz ze kréien. Hu mer do jeemools eng Äntwert kritt oder ass do iergendwéi eng Chance, datt dat nach eng Kéier eppes gëtt? Well ech mengen, dat wär jo och nach eng Iwwerleeung, déi eng Kéier derwäert wär. Also ech léiere lo aus deem heiten Dossier, datt d'Moartplaz, fir datt se keng Nationalstrooss méi ass, iwwer e Gesetzmooss vun enger Nationalstrooss zu enger Gemengestrooss am Fong ëmbenannt ginn, sou datt am Fong kloer ass, datt mer déi doten neie Fonctionnement och mat enger Zone 30 eigentlech eréischt kënne maachen, wann am Fong e Gesetz geholl ginn ass, wat do den dat d'Nationalstrooss zu enger Gemengestrooss mécht. Mee dat ass jo à la base och d'Idee gewiescht, dass wann am Fong d'Innerorts-Entlaaschtungsstrooss bis fäerdeg ass, dass am Fong net méi d'Nationalstrooss iwwert d'Moartplaz geet, mee dass d'Nationalstrooss dee Moment iwwert d'Rue des Remparts wäert verlafen, soudass dat dann dee Moment, wann déi Aarbechte fäerdeg sinn, den nächste Schrëtt ass an deem heiten, fir do och e Reklassement ze maachen, esou wéi hei dat Reklassement gemaach ginn ass. An do musse mir dann oppassen, datt et net 10 Joer dauert. Ricardo. Ech hätt just eng ähnlech Remarque wéi déi vum Marcel. Mir haten deemools awer och vläicht d'Idee gehat, net just esou eng kleng Knupp, wou s de dann quasi nees Gas gëss, mee datt s de esou e gewëssen Hiwwel an d'Strooss baus, wou s de dann erop, erop fiers an dann, ech weess net, sou ech 7 Meter drop fiers an dann nees erofkinns, fir datt s de wierklech motivéiert gëss, fir do opzepassen. An voilà, do wollte mer vläicht froen, vläicht éischter op esou enger Pist ze goen, well dann, dann ass et egal vu wou s de kënns, bass de op deem Hiwwel drop an da gees de esou erof. A Frankräich gesäit een ganz vill där, där esou Hiwwelen, soen ech elo mol, an ech denken, datt op där Plaz dat eng gutt, eng gutt Léisung wier, fir grad op déi Sécherheet do opmierksam ze maachen. Jo, also d'Solutioun muss mer souwisou mat Ponts et Chaussées zesumme sichen. An wat de Mars awer elo als Remarque gesot huet mat der Kennzeechnung, dat ass effektiv och vun eis intern hei vum Service technique esou virgesinn, dass dat schonn eng vläicht am Ufank e bësse vill visibel, mee ech mengen, dat muss een op enger Kräizung maachen, déi awer vill befuer ass, et ass awer vill Va-et-vient op där Kräizung, soudass schonn ugeduecht ass, dass dat ganz visibel soll ginn, dass hei eng Changement de priorité ass, well een et hei muss maachen, virun allem well eebe ganz vill Kanner och an deem Eck zirkuléieren, dass mer dat esou maachen. Voilà. Soss nach een eng Fro zum Verkéiersreglement, zu der Modifikatioun? Soss géife mer déi zum Vott stellen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass unanime zu 9. Gutt, villmools Merci. Dann Punkt 4, dat ass de Restantenetat vun 2022. Do kann de Paul eis hëllefen. Merci. Jo, gudde Mëtteg. Wéi all Joers presentéieren ech Iech hei den État des restants fir den Exercice 2022. Mir hunn hei déi aktualiséiert Versioun op haut. Dat heescht, dat ass elo mat deenen aktuelle Payementer. Dat sinn 8.994 Euro manner wéi deen initialen, dee bei der Convocatioun do derbäi war, duerch Payementer, déi elo nach erakomm sinn. Mir hunn op deem Relevé 2.123 Rechnunge fir en Total vun 318.588,72 Euro. Dat mécht 5,85 Prozent vun eise verschéckte Rechnungen aus, déi net bezuelt gi sinn. Dat sinn 68.499,51 Euro manner wéi 2021, wéi op deem leschten Exercice. Et ass manner, mee d'Zahlungsmoral ass leider nach ëmmer ganz schlecht. An jo, mir hu Leit, déi spéit bezuelen, mir hu Leit, déi awer och carrément guer net bezuelen, wa mir Rechnunge schécken, wou mer dann eebe mussen eis Poursuitte maachen an dann eebe kucken mat Saisien, mat Dierwiechter, wat, wat mer u Méiglechkeeten dann hunn, fir do virunzekommen. Op deem Plang, op deem Relevé hei sinn och Leit drop, déi mat eis e Plan de paiement ausgeschafft hunn, fir an Tranchen ze bezuelen. Dat heescht, hei si Paiementer drop, déi nach net ganz ofgeschloss sinn. Soulaang eppes opsteet, bleift et um État des restants natierlech opstoen. Voilà. Zweete Volet vun deem Ganzen ass dann nach d'Déchargen, déi ech froen. Dat sinn dës Joer fir 38 Clienten, fir en Total vu 5.894,10 Euro. De Gros dovun, dat sinn al Rechnungen, déi, wou mer einfach keen, keng Sue méi erakréien, sief et well d'Leit fort sinn, well mir se net méi fannen, well se an d'Ausland sinn, mir keng Adressen hunn, jo, oder Leit, déi och ganz einfach gestuerwe sinn oder, jo, insolvabel, wou mer einfach näischt méi kréien, wou et dann iergendwann no e puer Joer kee Sënn méi mécht, dat weider nach opstoen ze loossen a wou ech dann dofir géif eng Decharge froen. Voilà, den Detail vun deenen eenzel Leit, wat fir eng Rechnunge betraff sinn, dat hutt Der all kritt. Do ginn ech elo net weider drop an. Voilà, dat wier et vu menger Säit. Ech hu gesinn, et sinn nach verschidde Rechnungen do vun 2017, 18, jo 19, okay, dat geet jo nach. Mee bréngt dat nach eppes? Ginn do nach berechtigt Hoffnungen oder Chancen, fir dat nach anzedreiwen, vue datt och déi meescht vun dënnen och net méi hei wunnen? Jo, wéi gesot, eng ganz Rëtsch hunn ech elo schonn Dechargë gefrot. Et sinn der nach ganz vill vu sou alen drop, wéi s de richteg sees, wou ech dann, jo, bréngt et eppes? Ech ginn d'Hoffnung alt heiansdo net op. Et si Leit, wou ech nach Kontakter hunn oder wou ech iwwer aner Gemengen oder mam Dierwiechter zesummen nach iergendwéi Tracen hunn, wou mer dann hoffen, awer nach eppes eranzekréien. Eréischt wierklech dee Moment, wann ech wierklech gesinn, datt guer näischt méi ze maachen ass an ech och wierklech guer kee Retour kréien, respektiv wierklech keen Unhaltspunkt méi hunn, dann dee Moment ginn ech op de Wee fir eng Decharge ze froen. Mee dat ass eben eise leschten, eis lescht Méiglechkeet, well dee Moment, jo, kréie mer jo da guer näischt méi. Dofir evitéieren ech et direkt ze maachen. Dat sinn effektiv al Dossieren, do sinn eng ganz Rëtsch nach drop. Dat mécht och e groussen Deel vum deem État des restants aus. Mee ech wëll awer wierklech dat wierklech just als lescht Mesure huelen, fir eng Decharge do ze froen, soulaang ech net nach iergendwéi vläicht nach e Wee fannen. Et sinn der ëmmer nees, déi, déi bezuelt gi sinn. Also wann ech elo kucke vun deenen, déi gi regroupéiert an engem Ganzen vun deene viregten Exercicen. Dat heescht, mir hunn, Mir hunn 167.000 Euro elo nach vun ale Recetten opstoen, déi net vum Exercice 2022 sinn. Awer dovunner sinn awer zum Beispill iwwer déi lescht, am leschte Joer sinn nach bal 200.000 Euro elo erëm vun ale Rechnunge bezuelt ginn. Do kënnt ëmmer erëm nach eppes eran, déi sinn net ofgeschloss. Dofir, jo, ech probéieren et erauszezögeren, mee iergendwann kënnt de Punkt natierlech, wou ee muss soen, datt et net méi geet. Jo, merci villmools, Sophie, an och fir d'Explikatiounen. Effektiv, also ech mengen, et gëtt souwisou de Fall, an dat hu mer lescht Joer och scho geschwat, an dat fannen ech och ganz gutt, wou jo och Plan de paiement gemaach gi fir déi Leit, déi effektiv Schwieregkeeten hunn. An ech mengen, dat ass jo och normal, grad an där hei Zäit, datt een dat als Gemeng proaktiv soll maachen. Mee wat ech e bësse méi frappant fanne sinn eng Rei Leit, wou een awer weess, bon, wat awer trotz allem kann d'Nimm sinn an der Gemeng, wou awer säit Jore Saachen opstinn, wou ech mer soen, wou ech mech froen, wéi gi mer do, also wéi ass eisen, maache mir 3 Rappellen an dann den Dierwiechter oder wéi ass do eis Virgehensweis bei deene Leit, well do sinn jo awer och Rechnungen dann, voilà, 2019, 20, 21 op, wou een sech awer d'Fro stellt, voilà, just wéi mer do virginn, ob mer do soe konsequent no engem drëtte Rappell den Dierwiechter oder ob mer soen einfach just vläicht eng Kéier do fir erkläert ze kréien, wéi mer, wéi eis Virgehensweis do ass. Jo, also d'Virgehensweis ass ganz einfach déi, eis Rechnung geet raus, mir schécken zwee Rappellen, da kënnt en dernier Avertissement an dann, ofhängeg vun deem Dossier, wou, also et kennt ee jo e bësse seng Clienten, wann ech da weess, dat do ass ee wou elo, deen ëmmer derbäi ass, wou et souwisou näischt bréngt, da ginn ech den, da froen ech eng Ordonnance de paiement, ech kréie mäin Titre exécutoire an, a wann bis dohinner kee Paiement komm ass, ech kréie mäin Titre exécutoire an ech ginn domat bei den Dierwiechter. Wann dat elo Leit sinn, wou ech weess, do ass nach iergendwéi eppes ze maachen, ech ka vläicht mat deenen eens ginn, ech hunn och oft Kontakt mat deene Leit, dann, dann ass et esou, datt ech da kucken, datt ech net onbedéngt bei den Dierwiechter ginn, mee datt mer da kucken, zesumme kucken, ob een iergendwéi eppes kann ausschaffen. Mee effektiv, et ass richteg, mir hunn ganz vill Leit drop, déi problematesch sinn, déi, datt ech hei schaffen, ëmmer erëm drop stinn, wou och ëmmer erëm Payementer kommen, dat gesäit ee well do steet elo näischt op wat 10 Joer al ass, mee wou een awer ganz laang brauch fir et iergendwéi anzekasséieren a wou et dann och, jo, méi gréisser Diskussiounen ginn, dat ass, jo, problematesch. Awer d'Prozedur ass u sech ëmmer déi selwecht, e bëssen ofhängeg just vun der Clientèle, wou ech dann muss kucken, jo. Super, da soe mir dir Villmools Merci fir d'Erklärungen. An da géife mer dann de restanten Etat zum Vott bréngen mat engem Restant, ech soen et nach eng Kéier, vun 318.588,72 Euro an enger proposéierter Decharge vu 5.894,10 Euro. Wien ass domadder averstanen? Super. Villmools Merci, Paul. Jo. Gutt, da kéime mer op de fënnefte Punkt vum Ordre du jour. Dat ass d'Approbatioun vu Subsides extraordinaires. Do hu mer als éischt e Subside extraordinaire, dee vum Orchestre de Jeunes de l'Est gefrot ginn ass. Dat ass e Subsid, deen am Fong all Joers gefrot gëtt vun engem Projet, deen am Summer stattfënnt, vu Jonken aus dem Osten, déi e Museksprojet hunn, mat och Dirigenten aus de aus de Museken hei aus der Regioun. An do proposéiere mer hinnen e Subsid vu 500 Euro ze ginn. Froen dozou? Pardon. 700 Euro, pardon. Voilà. Wien ass mat deem Subsid averstanen? Gutt. Dann, zweeten ass de Subsid vun dem, e Subside extraordinaire fir den Tennisclub Iechternach. deen e Subsid gefrot huet wéinst Material, déi se och nei hu missten uschafen, wéi am Fong elo d'Tennisterrainen nees operationell gi sinn no dem Héichwaasser, sinn d'Terrainen dëst Joer nees opgaangen an huet och eng ganz Rei neit Material missen ugeschaf ginn. Do proposéiere mer dee ganze Montant vun dem vun dem Tennisclub do u Material, wat 11.000 33,08 Euro si vu Materialkäschten als Subside extraordinaire ze iwwerhuelen. Sinn et do Froen dozou? Wien ass mat deem Subsid averstanen? Dat ass och unanime. Merci. Dann hu mer nach en drëtte Subsid vun der Jeeërfederatioun vun der Sektioun Iechternach, déi den Trifolion genotzt hunn, fir hir Assemblée générale ze maachen. An do hu mer och eng Demande de subside vun hinnen erakritt. An do proposéiere mer u sech, hinnen dee selwechte Subsid ze accordéieren, wéi mer dat och bei den anere Veräiner maachen, soudass d'Käschte vun dem Sall vun dem Trifolion domadder mat ofgedeckt sinn. Doduerch proposéiere mer, e Subsid vu 500 Euro ze accordéieren. Gëtt et do eng Fro dozou? Ween ass mat deem Subsid averstanen? Dat ass och unanime. Merci. Dann de sechste Punkt vum Ordre du jour, dat ass d'Approbatioun vun der Konventioun, wat d'Aide à la construction ugeet an der Rue des Merciers. Do ass et esou, datt mir déi Appartementer, dat si 5 Logements locatifs, déi mer do als Gemeng gebaut hunn, an do maache mer eng Konventioun mam Stat, well mer hei vun engem Finanzement kënne profitéiere vum Stat, well mer hei Logements à coût modéré schafen. A fir dass mer déi Subsidiéierung och kréie kënnen, muss als alleréischt déi Konventioun mat dem Stat, tëscht der, tëschent der Stad Iechternach an dem Stat ofgeschloss ginn, wou mer eis engagéieren, 40 Joer laang eng Locatioun à coût modéré och ze maachen an dofir à contrepartie eben déi 75 Prozent Subsid ze kréien. De Subsid ass ëmmer plafonéiert op e maximale Montant, mee de Prinzip ass, dass ee 75 Prozent ka kréien. Wa mer elo deen heite Vott geholl hunn, dann ass et, deen nächste Schratt ass dann deen, fir en Dekont ze maache vun den Aarbechten, déi mer gemaach hunn, mat all de Rechnungen, fir dann op der Basis vun deem Dekont effektiv och de Subsid ze kréien. Mee déi éischt Etapp ass eeben natierlech d'Fäerdegstelle vun den Haiser. Dat ass jo gemaach, déi hu mer jo agewien. Elo déi Konventioun hei, fir dat Ganzt ze reegelen, dono den Dekont, dee mer probéieren och esou schnell wéi méiglech an de Gemengerot ze huelen, an dann eeben dann och déi Subsidiéierung ze kréien, wat hei och net wäert, net wäert wéineg sinn. Voilà, ginn et nach Froen zu der Konventioun selwer? Da géif ech d'Konventioun zum Vott stellen. Wien ass domadder averstanen? Ass och unanime. Merci. De siwente Punkt ass d'Nominatioun vun engem Délégué an de Conseil d'administration vum CIGRE, also CIGRE mat C-I-G-R, Mëllerdall, wou mer och e Bréif kruten, dass mer do sollen ee Member aus dem Gemengerot doranner delegéieren. A mir géife proposéieren, de Jean-Claude Strasser ze delegéieren. Ginn et do Froen dozou? Wien ass domadder averstanen? Ech soll net fir de Lues vun den Noméien ze loossen. Voilà, dat ass unanime. Dann ass dat och ugeholl. Deen nächste Punkt um Ordre du jour ass och ee Punkt, deen all Joers erëmkënnt, wou mir als Stad Iechternach e Subsid fir den ORT Mëllerdall accordéieren. Do hu mer och e Bréif kritt, dat ass ëmmer och an eisem Budget virgesinn, dëse Posten. Mir hunn e Bréif kritt den 28. Juni vun dem ORT, fir ze froen, dass e Subsid, ah pardon, e Subsid, en, dass dann soll, dach genau, dee Subsid vun 52.980 Euro dann och hei géif gestëmmt ginn. Gëtt et dozou eng Fro? Just eng generell Fro. Dee Subsid, dat ass jo och eng Contributioun zu de Salairen, wann ech dat richteg verstinn. Nee? Ah, kann dee variéieren hei oder ass deen all Joer dat selwecht? An dann, wat ass d'Participatioun? Dat ass elo fir éis Gemeng. Wéi ass de Prozentsaz fir déi aner Gemengen do? Carole, ech wëll der net virgräifen, mee et ass am Fong pro Habitant, mir si bei 5 Euro de Moment Participatioun pro Awunner. Dat heescht, dorobber ginn déi eenzel Gemenge berechent. Et ass natierlech Gemengen, déi méi Awunner hunn, déi och méi eng grouss Participatioun hunn. Wéi elo soen ech de Prozentsaz ass schwéier ze soen. Mir sinn awer nach mat engem vun deenen, et sinn net déi klengst Gemengen, mee et ginn méi grousser an der Regioun, zum Beispill Jonglënster ass nach eng, déi méi Awunner huet. Dat wat mir natierlech hunn, mir hunn nach de Subside extraordinaire, deen och eemol am Joer vun der Gemeng Iechternach ginn. Dat ass eben fir, dat ass net deen hei, dee vun 12, oder? Pardon. Ass dat heiten dee vun de 5 Euro oder ass dat deen aneren? 5 Euro op den Dénge, mee se 6.000 Leit, da wären et 30.000, jo. Voilà, an dat ass dee vun, voilà, dat ass Salaire. Euro. An dat hei ass dee vum Salaire fir d'Sekretariat, fir de Sekretariatsposten an d'Sekretariat ze assuréieren, déi d'Gemeng Iechternach deemools iwwerholl huet, well den ORT jo hei an de Büroen ass. Genau, voilà. An deen, deen ass och indexgebonnen. Genau. Dat ass effektiv d'Gemeng Iechternach, déi. Dee kann variéieren, dee kann changéieren, eben indexgebonnen oder wat och ëmmer, oder wa erëm een agestallt gëtt. Okay, gutt. Dat. Also du hues am Budget u sech d'Präzisioun dozou, dass effektiv engersäits 5 Euro pro pro Bierger plus an awer nach, an dat ass e Subsid, deen nëmmen d'Stad Iechternach gëtt, dat ass wichteg ze soen, well dat ass dann eppes, wat eng wat eng Charge ass, déi am Moment nëmmen op der Stad Iechternach läit, dat ass eng Participation aux frais du personnel an dat sinn ebe ronn 53.000 Euro, déi mir dann eben och mussen an engem spezielle Vott à part vun deene 5 Euro pro Habitant mussen hei ofseenen. Also ech weess net säit wéini et deen do Montant ass, mee ech mengen awer, Claude, verbessers mech, datt et eigentlech sech ëmmer ëm dee selwechte Montant gehandelt huet. Dat heescht, e war net indexgebonnen. Dat war nämlech effektiv d'Schwieregkeet, well d'Sekretariatskäschte sinn haut de facto méi wéi dat, wat deemools war. Mee well natierlech déi asbl ganz frou doriwwer ass, datt se dee Subsid kritt an dat substantiell hëlleft, ass elo ni d'Demande komm, fir do eng Ubesserung ze maachen. Mee et ass also net esou, datt elo indexgebonnen ass an datt en och deementspriechend eropgeet. Voilà, wa soss keng Froe sinn zu deem Subsid un den ORT Mëllerdall, géif ech en zum Vott stellen. Wien ass domadder averstan? Dat ass och unanime. Merci. Da komme mer zu Punkt 9. Dat ass d'Approbatioun vu Kontrakter vum Urban Gardening. Do hu mer fir d'éischt d'Parzell Nummer 4, déi nei verlount gëtt op den éischten éischten 23 fir 50 Euro. Wien ass domadder averstanen? Dat ass unanime. Merci. Dann hu mer d'Parzell 16, déi nei verlount gëtt, och ab dem éischten éischten 23 fir 50 Euro. Ass domadder averstanen? Parzell Nummer 23, och op den éischten éischten 23 fir 50, Loyer vu 50 Euro. Wien ass domadder averstanen? Unanime, merci. Parzell Nummer 26, op den éischten éischten 23 fir 50 Euro. Dat ass och unanime, merci. An d'Parzell 31 fir 25 Euro op den éischten éischten 23. Wien ass domadder averstanen? Dat ass unanime. Da soen ech Iech Merci. De Punkt Nummer 10 betrëfft den Office social, wou mer als éischte Punkt d'Approbatioun vun der Konventioun vum Office social stoen hunn. Dat ass d'Konventioun fir 23. Konnt Iech déi duerchliesen. Jean-Claude, wëlls du nach eppes Extraes dozou soen? Nee, iwwer d'Promotioun de la dat ass den. Okay. Nee, ech soen also Commentaire zu der Conventioun net, well d'Conventioun, dat ass jo am Fong ëmmer dat selwecht, wat all Joers hei gestëmmt gëtt. Mussen déi all Joers erëm nei, nei stëmmen. Ok, huet soss nach een eng Fro zu der Konventioun? Da géif ech déi zum Vott stellen. Wien ass mat der Konventioun averstanen? Dat ass och unanime. Merci. Dann hu mer als zweete Punkt d'Approbatioun vum Rapport de vérification du bilan et du compte de profits et pertes vum Exercice 2021. Do läit jeeweils och d'Deliberatioun vum Conseil d'administration vum Office social bäi. Ginn et dozou Froen? Géif ech déi zum Vott stellen. Wien ass domadder averstanen? Ass och unanime. Merci. Dann d'Approbatioun vum Bilan an de Compte profits et pertes och vun dem Exercice 21, d'selwecht mat der Deliberatioun vum Office, vum CA vum Office social. Wien ass domadder averstanen? Ass och unanime. An dann hu mer den État des restants vun dem Office social och fir den Exercice 2021, wou si e Restant hu vu 56.624,59, déi awer nach opstoe bleiwen, hei elo keng Decharge proposéiert gëtt. Voilà. Nach een eng Fro dozou? Géif ech déi och zum Vott stellen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass och unanime. Dann hu mer nach e leschte Punkt zu dem Office social. Dat ass d'Approbatioun vun enger Création de poste vun engem Chargé de direction. Dat ass e Posten, dee mer och schonn hei diskutéiert haten. De Ricardo weess, ëm wat et geet. Et geet drëms, eng nei Plaz am Office social ze schafen, wou am Fong och eng e Chargé de direction, deen effektiv iwwert der Struktur soll stoen, fir dat Ganzt mat ze geréieren. An do hate mer am Ufank déi Création de poste, déi vun dem CA vum Office social ausgaangen ass, zréckkritt vum Intérieur, well mer do nach eppes hu missten änneren. Dunn hate mer se effektiv nach eng Kéier heibanne gestëmmt an et ass elo effektiv nach eng nei Deliberatioun och komm, well e ganz spezifesche Posten an dem Kollektivvertrag SAS an der Carrière 6 elo ausgeschriwwe ginn ass, fir elo déi richteg Persoun fir déi, fir déi dote Plaz och ze fannen. Voilà. Ginn et dozou. Froen oder weider Remarken? Just eng ganz generell Remark. Et ass einfach esou, datt d'sozial Defien vun den nächste Joren einfach grouss wäerte sinn an datt d'Gemengen mat hirer, mat hire Ressourcen einfach eng grouss Roll solle spillen. Awer dat soll net op Käschten vun engem Daily Business goen, vun engem Office social. An do musse mer och do eng Struktur hunn, déi, déi einfach deem, deem gerecht gëtt. An hei ass et esou, datt mer dann e Chargé kreéiert hunn. Also dat, dat ass, déi Diskussioun hate mer jo schonn, mee et ass virun allem, fir datt mer dann en Uspriechpartner hunn, net just als Gemeng, mee och als Ministèren, datt mer dann net en Office social mat hiren deeglecher Realitéit belaaschten, mee datt mer dann ëmmer een hunn, deen u sou Reflexiounen mat gebonne gëtt. Ech soen einfach, wa mer elo e Service Logement hätten hei an der Gemeng, dann, an da kënnen, da kënne mir net als Gemeng esou eng Enquête sociale starten oder eng Analyse sociale vun, vun engem Dossier, mee do ass schonn net schlecht, wa mer dann esou e Chargé hunn, deen, deen eis esou Dossiere gëtt, fir datt mir als Gemeng an Dir als Schäfferot ëmmer, ëmmer eng Garantie kritt, datt mer do déi, déi richteg Familljen treffen. wann et drëms geet, zum Beispill eng, eng sozial Wunneng ze affektéieren. Do sinn ech immens frou, dass mer, dass mer op esou e Posten kënnen zielen. Et ass vläicht nach ze präziséieren elo am Kader vun dësem Vott, dass dat heiten e Posten ass, dee vun de Gemengen, déi den Office social ënnerstinn, och finanzéiert gëtt. Dat heescht, et ass e Posten, deen zu 100 Prozent vun deenen zwou Gemengen, Rouspert-Mompech an Iechternach, wäert finanzéiert ginn. wou een als Gemeng dann eben och weist, dass een der Sozialaarbecht an der Gemeng och eng Wichtegkeet gëtt, well dat gëtt mat Sécherheet e ganz responsabele Posten, deen hei geschaf gëtt. An ech mengen, dass dat eben och wichteg ass, fir där Sozialaarbecht, déi s de ugeschwat hues, och nozekommen. Pilar. Et wäert sécher eng Optimiséierung si vun der Aarbecht vum Office social. Där hutt herno mat bei den Informatiounen d'Statistike matgeschéckt kritt vum Office social d'Echternach. Ech menge mir kënnte vläicht e Wuert elo hei dovunner, also doriwwer verléieren, well dat elo hei am Fong d'Thema ass. Wann een elo kuckt vun 2011 op 2022, Ménages consultants vun dem Office social, dat geet erop vun 225 op 400, elo 3 elo Ménagen, déi d'lescht Joer consultéiert hunn, mat engem Pic vun 450 am Joer 2011. Dat heescht, gesäit een d'Aarbecht am Fong geholl, déi elo op op si op si duerkommen. Dat heescht eng Aarbecht, déi déi ëmmer méi zouhëlt. Dir hutt d'Statistike gesinn iwwer d'Demandeuren, Demandeurs d'asile, Demandeurs d'aide en général, Demandeurs d'asilen, déi och op se duerkommen. Eng ganz speziell Kategorie, wou eis, mir hei net, wou se eis gezielt hunn, dat ass zum Beispill déi lëtzebuergesch Brasilianer, déi heihinner kommen, déi am Fong geholl mat engem, déi sech och als éischt un si wenden am Fong geholl, fir am Fong geholl en charge geholl ze gi fir a vun all deenen hir Avantagë kënnen ze probéieren, déi ze profitéieren, déi duerch hir Nationalitéit, dat sinn alles Aarbechten, déi op si duerkommen. Si hunn e Service d'interprète, dee se, op dee se zeréck elo kënnen gräifen elo. Elo d'Moyenne, zum Beispill en anere Chiffer, wat hir Aarbecht, moyenne de ménage par elo employé temps plein par office social, deen ass hei zu Iechternach 161. Dat heescht, eng Office, eng Assistante sociale, 40 Stonne Woch, muss sech ëm 161 Ménagë këmmeren. Dat heescht also, fir Iech nëmmen eng eng Idee ze ginn iwwert de Volume vun der Aarbecht, déi op si duerkommen. Bon, d'Prestations financières, elo déi Prestations non financières, dat ass alles, wéi soll ech soen, Gestion financière, déi se maachen, Accompagnement social dans le cadre vun dem, vun der Agence immobilière sociale, alles Saachen, déi si musse maachen, déi schrecklech zäitintensiv sinn, sou dat et scho wichteg ass, wann elo e Chargé kënnt, deen am Fong geholl gewëssen, besonnesch eben administrativ Saachen hinne kënnen, hinne kënn ofhuelen am deegleche Business. Déi wann awer och e bëssi entlaaschten. Jo, natierlech. A just fir nach ze ergänzen, Jean-Claude, ech menge elo fir e puer Deeg war och an en Artikel an an hir Dageszeitung hei gewiescht an wat och bëssen iwwert d'Aarbecht vun de Sozialämter geschriwwen huet. A mir hunn insgesamt 30 hei am Land. A wann een da gesäit, datt d'lescht Joer 19.500 Leit do virstelleg waren. wat net grad evident ass. An dat war, ech menge 5 oder 6 Prozent nach méi wéi 2021. Da wësse mer, wou den Trend higeet an datt ëmmer méi Leit eben, jo, vun dem Aarmutsrisiko, soen ech emol, betraff sinn. An dofir muss ee wierklech e grouse Merci soen un, jo, un deng Mamm an och un d'ganz Ekipp, déi hei schaffen, well, wéi gesot, déi Aufgab ass net, si sinn net ze beneide mat hirer Aufgab. Gutt. Wa soss keng Fro dozou ass, da géif ech den, déi, déi Approbatioun, eng Appro, d'Approbatioun froe vun der Création de poste vun dem Chargé de direction fir den Office social. Wien ass domadder averstanen? Dat ass och unanime. Merci. Da komme mer bei de Punkt 11, wou mer en Avis gefrot ginn par rapport zu der Intention de classement als Patrimoine culturel national vun engem Immeuble, deen op 19 an der Sauergaass ass. Do hunn ech mer erlaabt, e bëssen den Historique probéieren nozevollzéien vun deem ganzen Dossier, deen awer och schonn an der Press e bësse fir Diskussioune gesuergt hat. Dat Haus, dat ass am 1937 er PAG net klasséiert gewiescht. Firwat schwätzen ech vun deem ale PAG? Ganz einfach, well eise PAG ganz laang nach de PAG war vun 1937. Sou, dat Haus war initial net klasséiert. Wéini ass d'Diskussioun komm, datt dat Haus soll klasséiert ginn? Dat war 2016, wou eng ganz Prozedur ëm lokal Klassementer vun Haiser gemaach ginn ass, ëm 200 Haiser, déi am Fong analyséiert goufen, ob se solle klasséiert ginn oder net. Do dergéint konnt een awer als Proprietär, wann een dat net wollt, konnt een do dergéint reklaméieren. An de Proprietär vun dem 19 rue de la Sûre hat dee Moment och eng Reklamatioun gemaach, well en eben net wollt, datt säin Haus géif klasséiert ginn. Do ass dorops hin an dem Gemengerot vum 17 Oktober 16 dat Haus dunn och aus de klasséierte Bauten erausgeholl ginn. Dat heescht, där Reklamatioun do ass Rechnung gedroe ginn. Dat ass an der Partie écrite vun dem deemolege PAG och gemaach ginn, war awer an der Partie graphique net mat duerchkomm. Dat heescht, do war eng Erreur matérielle, obwuel de Vott am Fong kloer war, dass d'Haus soll erauskommen, war et an der Partie graphique nach ëmmer als klasséiert, lokal klasséiert gekennzeechent. Mat dem neie PAG, wou d'Procédure 2017 lassgaangen ass, ass dunn am Fong den alen, déi al Erreur matérielle quasi mat eriwwergerutscht, soudass am Fong an der Preparatioun vun dem neie PAG an der Partie graphique dat Haus nach ëmmer als klasséiert indiquéiert war, wou dann eng nei Reklamatioun vun dem Proprietär komm ass. An Dir kënnt Iech vläicht erënneren, dass mer och déi heite Proprietéit am November 2022 an enger vun de Reklamatiounen haten, wou et drëms gaangen ass, huele mer déi Reklamatioun un, fir dass et dat Haus dann elo souwuel an der Partie écrite, wou et scho raus war, wéi och an der Partie graphique, wou et nach eigentlech mat enger Erreur matérielle dra war, och aus dem Klassement eraushuelen. An dat hu mer effektiv dunn am November 2022 hei och unanime, déi, mir hunn déi Reklamatioun unanime ugeholl, soudass elo an dem neie PAG, wou ech Iech gesot hat, dass mer en elo och erëmkruten, dat Haus an dem, an eisem lokale PAG net méi klasséiert ass. Voilà. Déi Leit, déi do wunnen, déi hunn eng Baugeneemegung gefrot gehat bei der Gemeng, fir dat Haus ze transforméieren, fir Renovatiounen ze maachen. An et ass eng Baugeneemegung vun dem fréiere Buergermeeschter och accordéiert ginn den 22. Februar 23. An dorops hin sinn eben och dann d'Autorisatioun ausgehaange ginn, de Punkt. An do sollte jo déi Aarbechten och ugoen. An dunn ass et eben och zu deem Éclat do sur place komm, wou dann eben dunn net transforméiert ginn ass, wou och en Arrêt vun dem Chantier gemaach ginn ass. An dat op der Basis vun, an dat ass eppes, wat mir als Gemeng den 19. Mee matgedeelt kritt hunn als Stad Iechternach, huet de Kulturministère de 15. Mee e Bréif erausgeschéckt mat där Intention de classement, déi mir elo hei sollen aviséieren. Mir hunn 3 Méint, fir se ze aviséieren, Mee, dofir si mer elo nach an der Zäit, am September wäre mer doriwwer eraus gewiescht, dofir maache mer dat elo. Dat heescht, mir sinn am Fong an d'Bild gesat gi vun der Intentioun vun der nationale Klassement am Mee, soudass dat am Fong. no deem Zäitpunkt komm ass, wou vun dem fréiere Buergermeeschter eng Baugenehmegung erausgaangen ass, fir Transformatiounen ze maachen, dat eben op der Basis, dass mir dat lokaalt Klassement eben opgehuewen hunn. Doduerjer, dass mir hei am Gemengerot dat Klassement vun deem Haus 2016 a lo och nach eng Kéier 2022 am Fong opgehuewen hunn, respektiv erausgeholl hunn, proposéiere mir als Schäfferot, dass mir elo hei en Avis négatif ginn par rapport zu dem nationale Klassement, well mer doduerjer am Fong kohärent sinn par rapport zu deene Votten, déi souwuel 2016 wéi och 2022 hei vun dem Gemengerot geholl gi waren. Christophe, Ricardo. Ech hunn, Merci Carole fir och d'Explikatioun, well effektiv, ech mengen, et war relativ vill Huddel doranner mat deenen, voilà, mat de Partie graphique, graphiquen, écriten, den Erreurs matériellen, dat mengen ech gesäit ee och an de Bréiwer, déi vum Kulturministère komm sinn. Ech hunn awer emol als éischt eng Fro, an dat ass eng nämlech, déi och relativ schwiereg ze verstoe war, mengen ech, fir vill Leit. D'Autorisatioun, déi jo gi se, dat war jo eng, also steet do Transformation, mee wat ee vum Projet héiert oder gesäit op de Pläng, wier awer eigentlech eng Demolition. Oder ass et awer eng Transformation? Respektiv, wat ass den Ënnerscheed direkt zwëschen Transformation an Demolition? Bleift bei Transformation, wéi vill bleift dovun erhalen? Wéi genau de Projet dat virgesäit? Well ech mengen, dat ass jo vläicht deen ee Punkt, datt och wann ee vläicht net derfir ass, datt et onbedéngt klasséiert gëtt, datt dann nach eng aner Saach ass, ob een dofir derfir ass, datt et ofgerappt gëtt. An dat ass ebe just einfach eng faktuell Fro, fir ze wëssen, wat genau mat deem Haus op 19 rue de la Sûre soll passéieren, ob et effektiv soll ofgerappt ginn, esou wéi dat an Diskussioune war a wéi dat och vu Leit um Chantier gesot ginn ass. Also d'Autorisatioun ass u sech esou erausgaangen, esou wéi si et och gefrot hunn. Dat heescht, si hunn net no enger Demolitioun gefrot, si hunn no enger Transformatioun gefrot. Dat ass an där Prozedur, kanns de dat ukräizen. An am Fong, dat wat si ugekräizt hunn, war eng e Projet de transformation et de rénovation vun enger Maison unifamiliale. An dat ass och dat, wat autoriséiert ginn ass. Mee dat heescht konkret elo de Projet, deen do läit, giff dann do, also giff dat Haus dann zum Deel bestoe bleiwen an also renovéiert ginn oder giff dat Haus mat där Ver-, well eigentlech geet jo drëms, wann ee elo den Expertebericht liest vun der Commission pour le patrimoine culturel, deen nationalen, firwat si jo en Avis positif hunn, et geet jo haaptsächlech am Fong ëm d'Fassad. Also et ass jo, mengen ech elo, an ech mengen dat ass och wichteg, egal wéi d'Diskussioun ausgeet, datt een och engem Propriétaire hei awer praktesch Moyene gëtt, fir mat esou engem Haus kënnen ze schaffen. Dat heescht, ech versti schonn, datt ee seet, dat Haus selwer, d'Substanz, datt een do vläicht misst alles forthuelen, fir ze bauen, datt ee vläicht d'Fassad géif stoe loossen. Dat ass eben d'Fro, Bleift an deem Projet, dee virgesinn ass, déi Fassad stoen oder géif déi Fassad ganz fortkommen? Dat kann ech der elo net soen. D'Autorisatioun ass gi fir eng Transformatioun. Ech hunn awer keng Pläng gesinn. Also ausser et weess en aneren net. Ech mengen, datt dat, an dat versteet een och, ech mengen, dat war eben déi, déi grouss Diskussioun, wat och bei den Nopere virun allem, mengen ech, fir, fir Diskussioun gesuergt huet, well d'Transformation do stung a se du gesot hunn, jo, et gëtt alles ofgerappt. An dat versteet ee jo, datt ënner Transformation, Demolition zwee verschidde Saache sinn. Dowéinst einfach just vläicht fir do Kloerheet zu wat genau finalement soll passéieren, well ech mengen natierlech, dat doten ass eng vun deene Stroossen, wou eis Sprangprëssioun derduerch geet, wat schonn e wichtegen, déi awer eng wichteg historesch Bedeitung och fir Iechternach huet, ass eng vun deene wierklech eelste Stroossen an Iechternach. Dat heescht einfach als Fro, ob déi Fassad géing stoe bleiwen, och wa mer et net klasséieren, oder ob se dann och effektiv giff ofgerappt ginn am aktuelle Projet. Falscht Knäppchen. Ech sinn erstaunt iwwer déi Diskussioun, déi mer hei féieren, well mir hätten, mir hätte kéinten déi Diskussioun hei schonn zweemol hei féieren. An da sinn ech schonn iwwerrascht iwwer d'Diskussiounen, déi mer elo hei féieren. Mir hunn 2016 eng Kéier d'Geleegenheet hat, fir grad grad déi hei Diskussioun ze féieren an d'lescht Joer nach eng Kéier d'Geleegenheet gehat, fir déi Diskussioun ze ze féieren a lo féiere mer se eng drëtt Kéier. Awer normalerweis mécht een dat net. An normalerweis kritt een net eng Chance fir dräimol iwwer esou eppes ze schwätzen. Dat, am Fong ass dat wierklech eng gutt Fallanalys fir esou en administrative Wibbel an Dribbel, also en administrative Massel, wou ee sech total verléiert. 2016, dat war net de leschte Gemengerot, mee de virleschte Gemengerot, hat deemools de Buergermeeschter eng Visitt vun ongeféier. also vu ganz Iechternach gemaach an huet do zesummen, net just alleng, mee zesumme mat eisem Büro, mat Cité Monument, deemools war nach Cité Monument, deemolegen an haut den INPA, mat eisem Chefservice technique eng Visitt gemaach iwwer 3 Deeg. Iwwer 3 Deeg hu mir 400 Objeten identifizéiert, déi mir kommunal wollte schützen. Do hu sech 30, 40 Proprietäre, mengen ech, deemools gemellt, well nodeems mer awer trotzdem erkläert hunn, hei lauschtert, och wann et klasséiert ass, wëll net heeschen, datt Der en Désavantage hutt, Dir hutt och lauter Désa-, also Avantagen, awer do wollte verschidden Proprietären, hei ass alles schéin a gutt, mee mir wëllen et awer net schütze loossen an wann ech gelift, huel dat nees fort. An hu mer 2016 eng éischte Kéier gesot, okay, dann mir ginn der Saach no an do hätte mer et kéinten esou diskutéieren, hu mer net gemaach, mir hunn unanime do konnte konnte stëmmen. 2022, nodeems mer dann déi éischt Kéier, also also ech mengen 2020 hu mer den éischte Vote vum PAG dann ebe geholl, do hu mer déi ganz Bull nos nees lancéiert a Gott sei Dank huet de Proprietär dat nees gemierkt, well mir hunn et net gemierkt. Och mir stinn net ganz gutt do. Dat heescht, an der Partie écrite war et wuel net méi klasséiert, mee an der Partie graphique huet de Proprietär ganz gutt gemierkt, Ei, lauschtert, Dir sot 2016, an ech hunn d'Confirmatioun hei krut, dass Dir et unanime gestëmmt huet, ass et, ass et dann ewech an elo ass et nees an der Partie graphique. An do soen ech mer och, okay, do hu mer als Schäfferot deemools decidéiert, dass mer dem Gemengerot géife proposéieren, fir dat nach eng Kéier erauszehuelen. Dat hu mer och 2000, nom zweete Vott hu mer dat alles en long et en large diskutéiert a mir hunn do en negativen Avis ginn zu deem Klassement. An ech, also mir stinn nach ëmmer zu där Décisioun, déi mer deemools 2016 an 2022 geholl hunn, dass mer dat net klasséieren, well ech, ech denken, dass mer déi, déi administrativ Spiral iergendwann eng Kéier hei bremse mussen. An wann mir, wann d'Madame Ministesch dat awer wëll klasséieren, ma da muss et da mam Proprietär kucken. Awer ech mengen, iergendwann eng Kéier musse mer mat déi Spiral hei ophalen an hoffentlech keng véiert Kéier iwwert dee Klassement hei schwätzen. Däerf ech? Jo, fuer du, fuer du. Ech mengen, mir mussen hei d'Differenz maachen tëschent dem kommunale Klassement an dem nationale Klassement. Kommunale Klassement, ech mengen, do hu mir als Gemeng ons Aarbecht gemaach. Mir hu 400 Haiser kommunal klasséiert a mir hunn déi Reklamanten erausgeholl, déi reklaméiert hunn, fir einfach emol weiderzekommen. Well wann s de dann nach 20 Gerichtsprozesser lafen hues, da kënns de och net weider. An elo ass et jo esou, dat de Kulturministère eng Demande gemaach huet, fir et national ze klasséieren. An dozou solle mir onsen Avis ginn. An de Ministère huet zu all Moment d'Méiglechkeet, fir eppes national ze klasséieren. Si wossten och hei driwwer Bescheed, dat dat net op der Lëscht war. Dofir, si hate genuch Zäit gehat, fir do villäicht éischter ze intervenéieren an ze soen, dat do ass wierklech derwäert, fir national ze klasséieren. Ech soen, den Timing ass hei definitiv net glécklech gewiescht, wéi dat, wéi dat ofgelaf ass, dat dat dann ëmmer op de leschte Stëppel, wann de Bagger da scho steet, vun uewe erof dann gesot gëtt, mir, villäicht klasséiere mer et national. An dorëm, dorëm geet et haut. An ech mengen, mir solle bei onsem Avis bleiwen an dodermat huet et sech. Ech géif soen, mir musse bei eisem Avis bleiwen, pacta sunt servanda. Et ass einfach esou. Mir hunn et esou klasséiert, dat heescht, de Proprietär huet sech elo dono geriicht, en huet Geld doranner investéiert, da musse mer e schaffe loossen. Ob mer, ob et eis gefält oder net, ass esou. Also mir haten och Reunioune mam ale Schäfferot, wou mer och iwwert dat Gebai geschwat hunn. Also et war gewosst, dat et erof wär an et ass awer keng Reaktioun vun hinne komm. Merci fir déi vill Explikatiounen dozou. Mee nach eng Kéier, ech mengen, datt een net derfir ass, datt eppes klasséiert gëtt, ass eng Saach, datt een awer derfir ass, datt et ofgerappt ass, ass awer nach eng aner. Also ech fannen, et sinn awer zwou verschidde Saachen. Also datt et ganz ofgerappt gëtt, well du kanns jo och eppes net klasséiert hunn an et awer stoe loossen. Ech mengen, dat war jo, an ech fannen dat ganz richtig, datt mer deemools och, wann de Proprietär gesot huet, ech wëll et net klasséiert hunn, well e vläicht gemengt huet, en hätt deen oder aneren Désavantage, och wann et, wéi s de esou richtig soos, Ricardo, och kéint Avantagë mat sech bréngen, ne, datt een dann deem zouseet. Ech mengen, dat ass richtig. Mee wéi gesot, ech gesinn awer nach zwou verschidde Saachen, ob ee elo, an dowéinst hunn ech ebe gefrot, fir ze wëssen, well wann elo géif gesot ginn, et bleift, d'Fassad bleift awer bestoen, och an deem Projet, deen ass, da mengen ech, kéint ee méi, méi positiv soen, datt een da seet, okay, da, da muss et jo net nécessairement klasséiert sinn, well dat bleift jo bestoen. Wann een déi Zousécherung awer net huet, dann ass et ebe schwierig. An ech mengen, natierlech ass dat hei awer en neie Moment, well de Kulturministère déi Commission. fir de Patrimoine, dat ass jo eng Kommissioun vun Experte vu Wëssenschaftler, déi zur Konklusioun komm sinn, datt et erhalenswäert wier. Ech mengen, dat ass en neie Moment. Dat ass och richteg, wéi s du sos, Ben, et si jo zwou verschidde Saachen, de kommunalen an den nationalen Schutz. Dat heescht, mir wäerten effektiv hei der Propositioun, der Intentioun vun der Kulturministesch positiv zoustëmmen, doduerch datt mir eben dann net déi Confirmatioun, also datt mer e positiven Avis giffe ginn, wa mer driwwer ofstëmmen, well mer eben net déi Confirmatioun hu wéi elo genau de Projet soll ausgesinn, ob et dann heescht, datt wann net klasséiert gëtt, ob dann och déi ganz Fassad géif verschwannen. Mee nach eng Kéier, also wat definitiv, an do mengen ech si mer eis all sécher, fir e Proprietär ass dat hei mat Sécherheet keng ideal Virgehensweis an dat ass mat Sécherheet net esou wéi et eigentlech am beschte Fall soll lafen an dat ass och wierklech net net einfach gewiescht fir den Duerchbléck doduerch ze halen. Mee wéi gesot, ech mengen dat Bescht wier wann een hei eng flott Léisung fënnt déi praktesch fir de Proprietär ass, datt en aus dem Gebai kann eppes man, mee gläichzäiteg awer och Elementer vun där Fassad, esou wéi se awer vun den Experten zeréckgehale ginn ass, als erhalenswäert dann och erhale giff ginn. Ok, also hei hu mer wéi gesot, an déi Trennung ass ganz wichteg, mir hunn lokal eng Décisioun fir eis geholl, mir gi lo eisen Avis gefrot zu enger nationale Klassement. Dat ass eng Intention de classement, déi huet schonn d'Konsequenze vun engem normale Klassement, mee déi Klassement muss awer nach definitiv bestätegt ginn vun dem Kulturministère. Eisen Avis ass net bannend, mee mir ginn awer eisen Avis gefrot a mir ginn eisen Avis, esou wéi de Jean-Claude et gesot huet, en Fonctioun vun deem, wat mer eben och virdru gesot hunn, well soss wäre mer och net konsequenz mat, konsequent mat deene Votten, déi mer géifen, déi mer do geholl hunn. Dofir elo d'Fro, Mir proposéieren als Schäfferot den, also den negativen Avis ze ginn zu deem, zu där Intention de classement vun dem Kulturministère. Ween ass mat deem Avis négatif, dee mir proposéieren, averstanen? Dat sinn der dann 8. Ween ass net mat deem Avis négatif averstanen? Dat ass dann een. Dann gi mir en Avis négatif eran an dono läit dat Ganzt och, onofhängeg vun eiser Baugenehmegung, déi mir ginn hunn, dann och net weider an eisen Hänn. Et muss ee kucken, wat do national geschitt an wat dann och fir Prozeduren och nees fir de Proprietär, wann e Klassement da kënnt, och do weider stinn. Dat ass och net evident, well hei iwwerschneiden sech awer Prozeduren. Et ass eng Autorisatioun do, fir eng Transformatioun ze maachen, wëll ech nach eng Kéier soen. Et si Pläng do, fir eng Transformatioun ze maachen. Wat dat elo konkret um Terrain heescht, do sinn ech net Techniker genuch, fir do eng Äntwert drop ze ginn. Just kuerz an deem hei, an där hei Situatioun, vue datt deen ee Bréif jo un d'Gemeng och gaangen ass, huet, hutt Dir nach parallel dozou mam Kulturministère iergend e Kontakt opgeholl oder ass et wierklech de Bréif, datt mer dee elo hei leien hunn, datt mer, oder datt mer méi vläicht Informatiounen hunn, wéi, voilà, einfach eng Kéier vläicht just dat ze wëssen oder dozou, zu deem dote spezielle Sujet, Schäfferot vläicht nach eng Kéier mat der Kulturministesch dorop sinn, ob deen do Bréif scho Kontakt geholl huet oder ob elo einfach just den Avis gi gëtt op Basis dovun. Nee, well et och elo net direkt ons betrëfft an och net direkt drëms gaangen ass, ob d'Gemeng elo do nach Schrëtt hëlt. Ech mengen, wann eng Intention de classement do ass, da gi mir als Gemeng, dat ass esou virgesinn, eisen Avis gefrot. Mee fir de Rescht hu mir am Fong do och elo net méi ze soen. Dir kënnt Iech vläicht erënneren, mir haten déi Diskussioun bei der Marquise. Mir kënnen do en aviséiere wéi mer wëllen. En fin de compte mécht de Ministère dat wéi e wëll. Do hu mer dann net esou vill domat. Mir hunn eis Décisioun lokal geholl an heimadder hu mer eng Konstanz par rapport zu eiser Décisioun, déi mer lokal geholl hunn. Voilà. Okay. Gutt, da géife mer op de Punkt 12 iwwergoen. Dat betrëfft d'Iechternacher Spidol. Do géif ech dem Jean-Claude d'Wuert ginn. E Punkt, dat ass dann eng Création de poste, zwee Poste vun Educateuren, Contrat à durée indéterminée vun 80 Prozent. Elo, et ass fir zwéin Departen ze ersetzen. Mir hunn een Educateur, deen 100 Prozent geschafft huet, deen ass, dee gekënnegt huet, an eng Educatrice vu 50 Prozent. A mir wollten déi, well dat am Fong geholl besser mat eisen Horairen iwwereneestëmmt, duerch zwee Educateuren ersetzen, déi 80 Prozent géife schaffen. Nach een eng Fro dozou? Géife mer dat zum Vott bréngen? Ween ass domadder averstanen? Dat ass unanime. Merci. Nach zum zweete Punkt. Den zweete Punkt, dat ass d'Konte vun 2022. Där hutt, bon, ech, mir beschränken eis op, also op de Résumé dovunner. Dir hutt de ganzen Dossier matgeschéckt kritt, awer am Fong geholl dat klénge. Ech ginn nach eng Kéier op déi vun 21 zeréck. Elo d'Konte vun 21, vrun Amortissement hate mer elo Chargë vu 5.750.500 a mir hate Recettë vu 5.430.000. Dat heescht, mir haten am Joer 221.000 en Defizit vrun Amortissement vun 321.000 Euro. Lo 2022 schreiwe mer praktesch eng schwaarz Zuel, dat ass dann Charge vu 5.750.000 a Recettë vu 5.730.000, soudatt se mer bei engem klengen Defizit si vun 19.815 Euro. Wann een natierlech elo d'Amortissementer dobäi kritt, kalkuléiert, dee Moment ass een dann op 2021 op engem Defizit vu 770.590 an elo fir 2220, elo huet een da am mat Amortissementer a Provisiounen elo Chargë vu 6.911.977 a Recettë vu 6.385.167, soudatt een dann dee Moment en Defizit vun enger hallwer Millioun vun 526.810 Euro huet. Wat hu mer elo vu Chargë speziell am 2022? Bon, mär si mat eisem Projet d'agrandissement am Gaang, wou mer elo mam Avant-projet détaillé fäerdeg sinn. Dat heescht, mir hunn do 2022 451.073 Euro dragestach. Mir hunn nach ëmmer mat der Assurance dépendance huet een alt dann esou Restitutiounen, déi un d'Kranke, un d'Caisse nationale de santé muss gi vun, dat hei si Restitutioune vun 216, dat sinn der vun 146.333. A wat elo och beim an eisem Kollektivvertrag ass, Compte épargne-temps kënnen eis eis Employéen uspueren an déi ginn och am Fong als Chargë gerechent, dat ass och 57.973. Wat elo bei Recetten, bei Produiten ass, do ass am Fong en Equivalent zu deem, wat mir éineschter haten. Mir hunn d'Aide étatique kritt fir eis Renovatioun vun der Porte Saint-Willibrord, vun deem Haus do vis-à-vis vun der Basilika. Do hu mir am do déi endlech dann déi Subside kritt vum Logement vu 424.000 Euro. An dann, wat eng gutt Saach ass, wat den Hébergement ubelaangt, Assurance dépendance an d'Bettepräis an alles, do si mer vu 5.149.221 eropgaangen op 5.416.200 2022. Sinn d'Explikatiounen. Fir de Rescht, bon, bleift, bon, mer sinn elo bal, also vun Amortissement a schwaarzen Zuelen. Et ass natierlech esou, mir sinn eis dat bewosst, datt am Fong geholl, datt duerch den Ausbau am Fong geholl, wou een erwaart, datt ee spéider an definitiv vun de schwaarz Zuelen entschreift. Merci Jean-Claude. Ginn et zu de Konten vum Spidol fir 2022 nach Froen? Da géife mer dir, Jean-Claude, Merci soen an da géif ech se zum Vott stellen. Ween ass domadder averstanen? Dat ass och unanime. Da kéime mer op de Punkt 13, dat ass d'Approbatioun vu Morcellementer. Do hu mer als alleréischt e Morcellement an der Industriezon. Do ass eng Parzell, déi aktuell der Gemeng gehéiert. An do ass de Morcellement virgesinn, fir déi Parzell an zwee ze deelen, dat heescht opzesplécken. Woubäi eng vun deenen zwou Parzellen, Dir hutt d'Pläng gesinn an dem Dossier, am Besëtz vun der Gemeng och géif bleiwen. Déi Parzell ass am PAG als Zone d'intégration paysagère eng Servitude drop geluecht ginn, soudass do och net kann drop gebaut ginn. Well awer op der anerer, op deem aneren Deel vum aktuellen eenzelen Terrain ka gebaut ginn, proposéiere mer, also ass hei eben d'Propositioun fir deen Terrain opzedeelen, fir dass mer eben deen aneren Terrain kënnen un déi Entreprise, déi do sech wëll nidderloossen, och kënnen dann weiderginn. Duerfir ass eben d'Propositioun hei fir den Terrain 395 slash 022 dann eben hei opzedeelen. Pardon, et ass am Fong den Terrain 395 slash 1942, dee géif an zwee opgedeelt ginn. Voilà. Fir dass mer déi Parzell och dono kënnen weider, weider verginn, musse mer fir d'éischt deen heiten, déi heiten Opdeelung maachen, fir dass dee weidere Kontrakt och ka gemaach ginn, fir dass do kann op deem Terrain och ka gebaut ginn. Voilà. Huet do nach eng Fro dozou? Wien ass domadder averstanen? Dat ass unanime. Merci. Dann den zweete Punkt bei dësem Punkt 13 ass e Morcellement vun zwee Terrainen an der Route de Luxembourg. Do leien d'Parzellen aktuell an enger Hab I-Zon. Dat ass eng, dat ass am Fong en Terrain, deen och bis an d'Duscherstrooss geet. Dat heescht, dat zitt sech ganz erop. An hei geet et am Fong och drëms, fir eng Baulück ze schléissen a fir déi Terrainen einfach méi, also méi realitéitsno zesummenzebréngen. Dat ass eben e Morcellement vun, vun zwee Terrainen. Bon, Dir hutt d'Pläng, Dir hutt d'Pläng gesinn an dem Dossier. Ass do nach eng Fro dozou spezifesch? Okay, da géif ech dech och dëse Morcellement zum Vott stellen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass och unanime. Merci. Den nächste Morcellement betrëfft d'Rue des Remparts. Do ass aktuell eng Residenz, déi op 5 Terrainen dem Kadaster no drop ass. An do geet et drëms, déi Parzellen alleguerten an enger Parzell ze rassembléieren, well dat méi Sënn mécht, dass eng Residenz, soudass dat Sënn mécht, dass dat och een Terrain ass. Voilà, Dir hutt d'Pläng gesinn. Gëtt et eng Fro dozou? Wien ass domadder averstanen? Dat ass och unanime. An dann hu mer nach ee Morcellement, dee gefrot ginn ass. Dat ass um en Terrain um Juck, respektiv tëschent um Juck an de Montée de Troosknäppchen. Do hu mer u sech aktuell e gréisseren Terrain, dee schonn an zwee gedeelt ginn ass, wou nach Surface constructible drop ass a wou awer elo aus der enger Surface, déi Richtung Juck erofgeet, wou am Fong elo gefrot ginn ass, fir do e Morcellement vun deem Terrain nach ze maachen, fir kënnen 3 Haiser drop ze bauen. Do ass d'Schwieregkeet mat deem Morcellement, wat gefrot ginn ass, dass mer an enger Hab-I-Zon leien an dass do eng Densitéit am Fong virginn ass, déi hei mat deenen 3 Haiser iwwerschratt gëtt. Dat heescht, mir hunn ze vill Densitéit par rapport an deem Projet, deen elo mat dem Morcellement envisagéiert gëtt, soudass mir eigentlech aus deem Grond an dësem Fall hei proposéieren, dee Morcellement, esou wéi en elo gefrot ginn ass, well d'Densitéit haaptsächlech iwwerschratt ginn ass a well och Problemer nach si par rapport zu de, zu dem Parking, well mer an enger Pente sinn a mat dem Recul, dass mer deen an dëser Phas hei, de Morcellement, net géifen, net géifen approuvéieren. Dofir proposéiere mir als Schäfferot, dass mer hei dëse Morcellement vum Punkt D hei, dass mer deen net sollen approvéieren. Voilà. Ween ass mat där Propositioun fir dëse Morcellement, also aus huet een eng Fro, Dir kënnt Froe stellen. Ween ass mat där Propositioun fir dee Morcellement net ze akzeptéieren averstanen? Gutt, dat ass dann unanime net approuvéiert. Voilà, Punkt 14, do hu mer nach eng Rei Actes notariéen unzehuelen. Do ass et fir d'éischt d'Vente vun engem Terrain, deen eis aktuell als Gemeng gehéiert. Dat ass en Deel vun engem Terrain, wou souwisou schonn en Haischen och deelweis op eisem Terrain drop steet, soudass mer eigentlech kee Bedarf hunn, fir den Terrain weider ze halen. Et ass éischter e klengt Stéck Terrain. Et geet ëm 330 Euro. Also et ass éischter e bësse Kosmetik, wat mer hei maachen, mee fir dat, fir d'Grenzen awer och kloer ze zéien. Voilà, duerfir de Punkt A, do verkafe mer en Terrain fir 330 Euro an dat ass an der Rue des Vergers. Wien ass domadder averstanen? Dat ass unanime. Déi zweet, dee zweeten Terrain, do geet et ëm en Terrain vis-à-vis vun der Entrée vun der Cité Managen, wou e ganz klengt Stéck laanscht d'Strooss am Fong vun der Gemeng kaf gëtt, wat wat wierklech laanscht laanscht d'Strooss geet. Déi kafe mir fir 1.638 Euro. Voilà, Froen dozou? Da géif ech se zum Vott stellen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass unanime. Merci. Deen nächsten Terrain ass e bësse méi e grousst Stéck Terrain an der an der Alef. An do geet et drëms fir am Fong eng Wiss respektiv en Ackerland do ze kafen. Dat ass e Stéck wou ee sech och virstelle kann do Kompensatiounsmesuren, dat Stéck ass verkaf ginn a mir kënnen dat als Gemeng gebrauchen, wa mer Kompensatiounsmesuren bei anere Bauprojete maachen. Do kafe mer den Terrain fir 58.805 Euro. Wann et dozou keng Froe ginn, da géif ech dat och zum Vott stellen. Wien ass domat averstanen? Dat ass unanime. Merci. An dann ass nach e véierten Terrain, dee mer kafen. Dat ass an der Strooss Jean-Théodore Lorent. Dat ass am Fong e klengt Stéck virum Haus, wou mer nach e Stéck Trottoir ofkafen, well dat normal ass, datt do en Deel vun dem Terrain virum Haus un den, un d'ëffentlech Hand ofgetruede gëtt. Mee dat kascht och, also dat, mir kafen déi och just fir 112 Euro. Dat heescht, dat ass och e ganz, ganz kleng, klengen Deel. Dozou keng Froe ginn. Wien ass domadder averstanen? Dat ass och unanime. Merci. Fofzéngte Punkt, dat ass eng Approbatioun vun enger Konventioun iwwert d'Mise à disposition vu Photovoltaikplacken. Ben, do kanns du vläicht eppes derzou soen. Jo, vläicht just ganz kuerz, Dat ass eng Konventioun tëschent der Gemeng an dem Energiepark Mëllerdall, déi ganz äerdeg sinn, fir nei Diecher ze fannen, wou se kënne Photovoltaiken opriichten. Si sinn och, si hunn och ganz grousse Succès mat deem, wat se maachen. A mir hu schonn hinnen een Dag hei zu Iechternach zur Verfügung gestallt. Dat ass deen op der Gemengenhal uewen am Laubachsterrain. An dat hei ass am Fong elo eng Konventioun, fir hinnen dann den Dag vum Parkhaus zur Verfügung ze stellen. An déi Konventioun leeft op 15 Joer an dono fält d'Anlag nees op d'Gemeng zréck. Voilà, dat wär et am Fong. Voilà, ginn et Froen zu där Konventioun, zu där Photovoltaikanlag? Da géif ech och déi zum Vott stellen. Wien ass domadder averstanen? Dat ass unanime. Merci. Dann komme mer bei de Punkt 16, Informatiounen. Do hat ech Iech déi lescht Kéier gesot, dass mer effektiv de PAG zréckkritt hunn no de Reklamatiounen, déi mer, déi nach konnten um Interieur gemaach ginn. Do ass och vum Interieur drop reagéiert ginn. Do ass enger Rei Reklamatiounen nach Rechnung gedroe ginn, soudass mir elo zesumme mat dem Büro, deen eis do beréit, déi lescht Adaptatiounen do maachen um Niveau vum PAG, esou wéi se elo dann nach vun de Reklamatiounen, déi ugeholl goufen, Verännerunge mat sech bréngen, an dass mer dann am Fong um Punkt sinn, wou mer de PAG kënnen och an den, och an de Reider setzen, aushänken, wou dann déi Leit, déi nach e Problem dermat hätten, och dann ab deem Moment d'Méiglechkeet hu fir nach e Recours um Verwaltungsgeriicht ze maachen. Mee fir eis ass d'Prozedur am Fong mat deene leschte Modifikatiounen, déi mer elo en Fonctioun vun de Remarquë vum Intérieur maachen, ass fir eis déi PAGs-Prozedur no laange Joren. ofgeschloss, soudass mer da kee PAG méi hunn, well ech et viru gesot hunn, vun 1937, mee dass mer dann elo e PAG hu vun 2023, wat awer duerchaus, mengen ech, positiv ass, dass mer eis do e moderne PAG ginn, deen net nëmmen ëmmer erëm modifizéiert gëtt, mee dat einfach e ganz neit Dokument ass. Voilà, dat zum PAG. Ech menge Jean-Claude, du has schonn bei de Statistiken alles am Fong schonn scho gesot, soudass ech am elo fir de Moment keng weider Informatioun hunn. Vläicht eppes, wat Der eigentlech scho wësst, wat awer elo nach eng Kéier offiziell erakomm ass, Dat hate mer bei der provisorescher Schoulorganisatioun, hat de Gérard Bisenius eis gesot, datt e géif ophalen, datt e géif an d'Pensioun goen. An mir hunn och elo offiziell nach d'Schreiwes vun him kritt, datt en ab dem éischten Oktober dann an der Pensioun ass an domadder och net méi d'Presidence vum Schoulcomité weider mécht, déi iwwergeet un den Yves Thill. Dofir op dëser Plaz, mir haten dem Gérard dat zwar och schonn do gesot, nach eng Kéier Merci fir seng Aarbecht als als Schoulmeeschter, awer och fir seng Aarbecht als President vum Schoulcomité, mat deem mer ëmmer ganz gutt zesummegeschafft hunn an och an Zukunft weider wäerten zesummeschaffen. Voilà. Huet nach ee vun Iech eng aner Informatioun? Näischt? Gutt, et si keng extra Froen erakomm vun Iech. Sinn Froen do? Hunn se net rageschéckt, mee et war, well sech hat ech d'lescht Kéier scho gestallt mat den Datumen vun den nächste Gemengeréit. Vläicht hues de déi scho fixéiert. Also déi nächst Gemengerotssitzung wäert méindes de 25. September sinn. Déi aner Datumer hu mer elo nach net festgeluecht, mee dat maache mer esou schnell wéi méiglech. Mee deen éischten ass, da kënnt Der Iech scho riichten, effektiv de 25, méindes de 25. September um 3 Auer. Ah, et war och e Mail erausgaangen, okay. Neen, mir hunn just ee, mir hu just deen dote Besoin. Voilà. Gutt. Dann géif ech Iech Merci soen, och Merci deenen, déi nogelauschtert hunn, an nach e schéinen Owend. Gëtt keng Wurscht.